abagutukurwa se county ya Kisii bono nigo baburiwe kuba batoherero ekerokeria serikali egendete kubeka umirobiria kone kibuna ambachikanyana chibesa chiabo kolengana nsemete ndetaso wakana wechibesa icho nigo batebire buna serikali enene egendete kulingoria suwime elikumanyose chibesa ichi chabagotunchi chigoche maiga yogo chanyara chibesa icho asenga kibono roboti rwa senchira yobwikirano bono nechikoira egekake asabanta bagotu gwetania chiribu 25 imeye county ya Kisii uchaka konyorana inde chibesa chiabo chobogotu ayango bwatekana Richard Bosire uyore omo county director ase department ya social services chibesa chitikia bagotu maitenga bantu balito wakana bali bagotu ase Kisii county balito wakana bantu barange sita itoko batenga chibesa pado njiraso asengenjo maitenga obolingoli buli wala okorwa wa PS bali president itu ya chora bwarate ni una court ase chita amatuko makego yobona wa PS mbaruba tenete chibesa mbaruba ya accounting officers ase ministry chito yobono asengenjo batara lingoli bona parliament ba choro na kibono gekora chibesa chanyori wake lakini toko batei bagendera kuganya chibesa chichisoe bagendera kuganya chibesa chichia okawaida bana bale konyora Richard Bosire boigo nigo ayenekeirie abamenyi anene abagotuime county ya Kisii ingamagiga ye serikali kunyara kobagi gochaka emirobeli yaye nechi kunyara kobagi kobeka chingaki anene okweli kena indi kuranyara kobo gochaka anene ase abantu bali banyara kobo bagwikia emyakeria ikaniri amane serikali elinde banyara kobo bakunyora enibeyo bakuri bali barabaye aikire myaka 70 bataranza koyo so ipero panse wakana chibasa chirichi abantu abatu aso motinyo sita oyo eta motinyo katano no yo stantu alika abantu bali pua anbalere bali bataka ase Kisii county ngima ndo abalika wonspi yobono ekere serikali yeko so enya omaitenga serikali nya tubwata bono president nya tubwata ne cabinet nya bona bakoye kachibase budget na watogo anza komenta bali ikire myaka duanya komenta sama myaka mengi sana kuru mwaka 2017 igoro yo kurenda abantu abagotu ase binyoro ao Richard nigatebire abantu banyara ko bakwerwa anene bekegoriye geke banyara ko bakurenda abantu abagotu abuba menyete na barabo ase ebinyoro ao to gajanga ne serikali wanyete cha gukorendero moibulio serikali yo compliment lakini baona ntubata responsibilities buna ntubu abake tubugata abayibuli tole ne partisans tugutwara abayibuli baitu igo tiyato take initiative buna ntuba abantu abake tubugata abayibuli tubalinde serikali kare gocha yajone yako ego compliment ko reporter gataseni Ndizi TV kurwe county ya Kisii eliterana Josephat Amese.